ngathixo kumsuka mama uthixo unokuzibonakalisa kuwe sihlangene ke apha today because ekugqibeleni everything must work out according to his glory. Here we are gathered here. It's very fun ukuthi family lena esihlanganisileyo sisonke through leadership katata nomama ucawe kwibandla lethu, but namhlanje sizohlangana apho sizothuthuzela bona egameni lenkosi Yesu Kristu. Ngizawucela uzaba khona umama ozawuphaya kuthi bandla omdala uzaba khona for sure. Notata ukhuphe uzawunikela utata ukhuphe senior sinotata ukhuphe abaninzi ngabayi-3 utata ukhuphe senior uzawufika nomama uzawunika amazwi uqala qhubekele sizawucela nelungu lomndeni sizawuba nalo ilungu lomndeni ngabe nindungisa abafuna benitshilo nje abafuna hayi nabafuna uvela usavulelekile usisi is one of abantu ebefuna uba ukhona ufuna uvela akekho fana ndibulisa omama, ndibulisa olutsha, ndibulisa umzimba kwamhlophe nakwaba ngegama elihleli Nkosi yami Yesu Kristu nompheli wami, amen. Mandiqale ndizazise igama lami ndingubulelwa nodoba. Ndingumanika isiduko ndimama ke usiniswe futhi umthanda kakhulu uThixo, amen. Ingumama ke nam owake waswelekwa ngumntana 3 years back. Intombi katata ke mna, intombi katata kakhulu, andinabo abazali boqu. Ndihlukana notata ndikhuliswe yindoda. Xa abantu besithi ndinje ngumama, mna ndithi ndinje ngutata. Ndiyazi ehlabathini abantu abangotata abangubantu abathandwa kakhulu, kodwa mna ndiyi-product yendoda kaThixo. Ndikhuliswe yindoda kaThixo. Umama wasweleka ndina 13, ndaze ke ndakhuliswa ngutata. So imama ndibuyele nje kancinci apho. Bayayazi uba bendiklose kangakanani notata, bayakanga yena wayesoyika undifowunela mhla kuthiwa utata maswelekile. Nam bekunjalo kuye, ndithi kumyena ke xa endixelela ndithi andisamoyiki, andizange namoyika so Michelle, ndidla ngothetha nakanjani naye, kodwa kuthe ndithiwa kuthiwe utata uswelekile ndaqonda andisamoyiki. Ndimoyikela into yokokuba the time emkhangela wayedla